Muy buenas a todos, chicos y chicas de Corso Andaluz y King Survivor. Hoy os quiero presentar una compra que he realizado de la marca Ratio, ¿vale? Y es el intercambio de sierra de madera para la Leatherman, ¿vale? Como podemos comprobar, bueno, me ha costado 4,95, ¿vale? Es de la marca Ratio y bueno, la verdad que es buena marca. Aquí podemos verlo. Y aquí podemos ver cómo es. Abrimos nuestra Leatherman, nuestro pedazo de kit que tenemos por excelencia. Y bueno, vamos a ver. Ok, aquí la tenemos, ¿vale? Vamos a hacer una comparativa, ¿vale? Y vamos a desmontarlo. Como podéis comprobar, son prácticamente iguales. Únicamente que esta no tiene el boquetito, pero tampoco nos va a ser un inconveniente a la hora de trabajar, ¿vale? Eso sí, esta es mucho más dura y esta es algo más flexible. Vamos a ponerla. Introducimos y ahí está. Esto no se sale, se tambalea lo justo, lo normal prácticamente, que tampoco es gran cosa, hombre. ¿Qué le vamos a pedir? Tenemos una Letterman y encima le podemos meter unos 110 milímetros, o sea, está muy bien. Vamos a hacerle una prueba con unas taquitos de madera que me he podido encontrar y bueno, vamos a proceder a verlo, ¿no? Acompañadme. Bueno, estos son los tronquitos que tenemos y vamos a hacerle unas pruebecitas. Podemos ver. Y ahora tenemos esta, ¿vale? La verdad que va bastante bien. Le va a sacar de más de un apuro, que eso es lo que queremos en estos casos. No es un hacha, no es un cuchillo enterizo bastante grande. O sea, tenemos una sierra de una Leatherman, de una multiherramienta. Y esto da mucho de qué hablar. Esto es bastante calidad. Espero que os haya gustado el vídeo y hasta la próxima.